Tanemmirt i Nna Ṭawes Qasi akka i ɣ-d-yewwin acewwiq-agi igerrzen ɣef Lwennas Meɛtub. Tura ad nɛeddi ɣer Mass Kcadi Ferruǧa. Bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt ula nekk s yisem-iw, d taselmadt-iw n taɛrabt deg tesnawit deg Ɛemruc Mulud, isem-is aɣerbaz alemmas Ɛemruc Mulud, d yiwet i ḥemmleɣ aṭas, ɣas akken tesselmad taɛrabt, meɛna leḥmala n teqbaylit tezga deg wul-is. Ass-agi ula nettat tebɣa ad d-tawi akka asefru d tajmilt i Lwennas Meɛtub. Ɣur-m awal, a Mass Kcadi. Tanemmirt-im. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Ass-agi, ar s umḍiq-agi, atni wulawen la ttergigin, imeslayen ruḥen-aɣ, ur neẓri wara d acu ara d-nini. Xaṭer aql-aɣ ɣer s aẓekka n Lwennas Meɛtub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, neddem deg wulawen-nneɣ akken ma nella, s Imaziɣen, s Yezdayriyen, s wigad akk yumnen s tlelli. D argaz ur nesɛi tamtilt. Xedmeɣ-as tajmilt ussan-nni kan i deg yemmut. Mmektaɣ-d kra isefra-nni i ketbeɣ, ssarameɣ ad ken-ɛeǧben. Aql-aɣ seg Iwaqquren, ulawen ččuren, Lwennas ad t-id-nẓur, fell-aɣ gezmen yemraren, amek i d aɣ-ɣurren, qil-aɣ ay adrar n nnur, s lǧehd akk i d ak-ḥemmlen, fell-ak ttalen, steɛfu ay Amaziɣ aḥrur. Tamaziɣt ad tettɣerrid, tetter adrar yerra-d ṣṣut, mmi-s i s-yekksen lqid, dayen ɣur-s ur d-isnunut, s imeṭṭi i tt-tettirid, mi t-rran seddaw tmurt. A wa ihemlen di tẓegwa, anti ɣ-nuggiḍ i ṭṭlam, ad iyi-tḥazeḍ a lehwa, abrid ibɛed ar wexxam, aɣilif bezzaf yeqwa, yewweḍ-iyi-d lexbar terɣam. Almi k-teḥwaǧ Tmazɣa, i tɣabeḍ a buha Lwennas. Lmut-ik d zzha i tenɣa, ɣer sul izid lweswas, aɛdaw-nneɣ akka i yebɣa, iḥbek-aɣ zzman yunef-as. A tamaziɣt ɛzizen, tesɛiḍ-d irgazen, yal yiwen amek i yura isem-is. Lwennas d ayen ifazen, fell-as akk neḥzen, mi yemmut ur d-yeǧǧi mmi-s. Deg-neɣ d urrif ay ɣazen, s rrṣaṣ iḥuzen, Lezzayer yejreḥ wul-is. Acḥal d aseggas yezrin, Lwennas nugi ad t-nettu. Lmut-is i d aɣ-yezwin, ar tura mazal nettru. Selben yergazen d tlawin, aɛdaw yuǧew-aɣ-d aɣurru. Azen-aɣ-d ṣṣber ay aḥnin, si lḥif icab uqerru. Azen-aɣ-d ṣṣber ay aḥnin, si lḥif icab uqerru. Am yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-im. Semmeḥt-aɣ, la nettergigi, axaṭer mačči d amḍiq menwala. D tidet. D amḍiq i Lwennas, i yeṭṭes Lwennas, ad t-iṛḥem Rebbi, yesɛid fell-as, ncallah di lǧennet. Iɣsan-is di lǧennet. Ncallah ya Rebbi, d aya i k-nessaram a Lwennas. Steɛfu ass-agi di talwit, mazal tarwa n laṣel skud mazal tarwa n leḥlal ur sen-fenni lqid, ad ak-neggal am akken d-nniɣ syagi, si Tewrirt Musa Waɛmer, si taddart n Lwennas Meɛtub, abrid n tmaziɣt d timuzɣa ad ikemmel. Ɣas nniɣ-d mačči kif kif abrid i d-newwi, meɛna d abrid n tmaziɣt d timuzɣa, d wagi alamma yefna leɛmer. Tura fkeɣ awal i Tafat, akka d yelli-s n Mass Kcadi. D acu ara d-tiniḍ ɣef Lwennas, a Tafat? Azul fell-awen, d acu ara wen-d-iniɣ, ass-agi, on a l'honneur d'être ici, anda yenṭel Lwennas, d amḍiq, acḥal tayagi bɣiɣ ad d-ruḥeɣ ɣur-s, ass-agi tettunefk-iyi-d l'occasion. Donc, acu ara d-nini, d argaz ixedmen aṭas ɣef tmaziɣt, d argaz d wawal akken qqaren, donc ad s-yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah amkan-is di lǧennet. Tanemmirt. Ddut-d yid-neɣ, mazal awal ɣef Lwennas yettkemmil. Tanemmirt-nwen.